Минги тау кетип, чыртдан да джарарыкъ тюлдю. Минги тау бизни география джаны бла къалайда болгъанын, джуртубузну тамырын, тамалын кёргюзтеди. А къуру текмек болуп къалса, аны тюркменле да салсала да, алагъа да джарарыкъды, Сирияда да аллыкъса, анда да аллыкъса, ну бу текмек къалайда чыкъгъанды? Именно Къарачайны болгъаны къалай белгили этериксе муну? Минги тауда. Минги тауда болса, ол Минги тауну эки тёппеси, Къарачай бла Малкъар да, бу материальный магъанасыды. Географический, материальный магъанасыды. А текмек да духовный магъанасыды. Ол заманда духовный, материальный магъанасы бир-бирин тутхан этеди. А Минги тау болмаса, ол просто бир оюу болуп къалады. Ким болса да, къайда болса да использовать этерге можно. Меникиди дерге можно. А Минги тау биргесине болса, Къарачайдан сора анга меникиди дерге кишини правосу, эркинлиги болмайды. Тюз айтаса. Ма ол кетеригиз деп кюрешгенлеге мени бу записими да эшитдирирге керек эсе.